Occhio a non mandare dentro i residui della coccia Tu puoi rilevare la salmonella, si lo so Bravo Qua 5, 6 di ucchialini Lo stai inventato adesso? No, no, lo so Madonna mia Ma non sei... C'è quello aperto Ma sei pazzo Guarda, ma tanto fai gli danni, io lo so Ma che danni? Ma ci mettono per pesi, per falle Padella, padella La vuoi grande o piccola? Come vuoi? Normale Normale, ti sai che grande o piccola? Grande Ti incazzà No, piccola, perché non c'ho padella Quella grande Dalla che muovi e li ha fà Così Bravo